MSI GS66 ya, 2 slot SSD. Ini bagus ya, ternyata panjang kayak gitu. Iya. Tapi ini yang 500.000. Jadi itu 500.000 harganya. Kalau kita kan 200.000 kan. Dia 2 slot bisa di-upgrade sampai 64 GB. SSD-nya 2 slot bisa sampai upgrade SSD sampai 4 tera ya, 2 tera 2 tera. PCIe Gen 4. Motherboardnya rapi ya, motherboardnya rapi banget. Speakernya bagus. Baterai bawaan 95 Wh, gede banget. Fan-nya ada 3 guys. Mau upgrade tambahin 1 tera lagi.